Dam hong mai, hong beisak hen la, natna khempeuh Topa'n damna hong pia ta hen. Jesu min tawh thupha hong pia ing ei. Halleluiah. Topa'n mihoihte bek a sam lo Pasian hi a, mawhna a zongzong lo Pasian ahih manin Topa hoih hi. Halleluiah. Ei hi le bel mawhna a musiam hi in, mihingte le dawimangpa Satan le cih khat hi in ah, a hiang Topa'n i mawhna teng maisak a, i natna teng damsak hi. Tua Topa hoih hi. Cikmah in ah na mawhna hong kalkal lo in ah, na hoih lohna, i hoih lohna teng kal lo in ah damna hong pia nuampa hi. Tua ahih manin ah huam thungetna khat, cinate ding thu ngen nuam i hih manin ah tua Lai Siangtho khat kong sim ding a, zan in ah Muantuangnu zong hih lai pan a dam lo a, emergency pai ci-in, ken Pa Sian Siam in hong gente thei pan lai maw. Innkuanpihnu in a kigen mah hi lo maw thungetna ci-in, ken za lo e. Hih lam a te pau, hih lam a ten za lo dan hi zan hi. Hih lam a te pau, hih lam te za mel lo in ah, a tawpna ka ciah uh te bang om hiam cih leh maih zat kul hi cih khat na khentat ung ei. Sani thungette maw, maih zat kul hi ci-in, tua zong Topa'n damna hong pia in ah nuam mahmah hi hang. Tua khit ciang thungetna hel ding pen tu laitak in ah Nu Nenem zato a om laitak hi in ah, stroke, stroke mah, liphiat ci leng baih zaw em te, Mangpau sang in ah liphiat nuam pian in ah a kipan cil hi in ah, tawmkhat en lai ding ci-in a mit a veilam in ah tawmkhat a lang ciang mu in ah, Sunday ni, hehpihna tawh ding tek lai ni aw. I khe khawng hi na hi lai vo den ciang a tu din ahi ciang va maw. Sunday ni an a nek laitak a, a lamdang mahmah piang ziau in ah, aksa ka lak ding, a lak dia a mu ahi ve, a lak dite om nawn lo ci. Ka aksa lak di koi lam mah le ci-in, ka mit hong in khuang mu lo pian pah ci-in ah, tua pan a kipat zato a pai leh Monday ni ciahsak napi in ah, tuate Thursday ni pai kik in ah, Pasian in lem a sak leh Wednesday ni a ciah thei tam cih khat hi in ah, tua khat zong tu laitak in ah, amah i level ei mu in ah hi leh tu laitak amah dam mahmah maw, tat theih loh bangmah zong om tuan lo, tawmkhat a mit in ah tawmkhat mang pian cih hi in ah hong mu mahmah. Tuni zato a zong na pai ung in ah, tua zong thungetna hel ni. Tua ciangin a Nu Go zong dam siang nai lo maw, tua zong thungetna hel ni. Tuate sanggampa Hangpi, update thakna lian ding gen beh om kei mah, tua kibang pian hoih zaw deuh le kilawm cih ciang ai na. Tua ahih manin ah hoih zaw deuh ia. Tawmkhat hak zaw deuh cih ciang maw taw. Pau thei nai lo maw taw. Cih dan ciang khat hi in tua zong nakpi tak thu ngen ni. Sia En Cin Pau zong thu ngetsak ni. Dam zaw deuh hi lo ia. Tua ciangin ah Pa Thang Sum zong zato a om in ah, zato a om vive manin ah tua lo. Ei kiangah te zong thu kingetsak den hi cih khat gen nuam hang ei. Lai Siangtho sim ning. Jesu in tua ciang, tua cinapa mu-in tua munah sauveipi a lup khitna a theih ciangin ama kiangah, "Na dam nuam hiam?" ci-in a dong hi, ci ve. Sauveipi cihna a man thei, ama dam nading a ngakna pen Bethsaida bual a, hiang Topan pai in ah, "Nang sauveipi na ci nai lo maw? Kuaman hong khoi lo maw? Na sanggamte e," cih banga, bang hanga na cih bang dong het lo. Amen. Halleluiah. Na pate mawhna maw, nang mawhna maw, hih tantan na nat cih dong lo Topan. "Na dam nuam hiam?" ci sia vai ve. Pasian nasep pen maw, "Na dam nuam hiam?" cih bek hi. I mawhnate hong kal hi lo hi. I natnate sawtpi mi in hong huh lo cih zong a man thei lua. A hiang tuate tawh a man kuamah mawhsak nuam lo Pasian hi. Hong mawhsak nuam lo Pasian hi. I mawhna khempeuh ama kiangah Topa hong paipih ing cih leh aman hong maisak pahpah Pasian hi. Tua ahih manin ah na dam nuam hiam a cipa i Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Na dam nuam hiam a cipa in ah hih Bethsaida bual a mipa bek na dam nuam hiam a ci hi lo in ah, tuni-in a cina khempeuh i nat leh na dam nuam hiam cih Topan hong hopih den hi ci-in ah phawk ding hi hang. Bethsaida bual bek mu nawn lo ding hi hang. Innkuan sungah, i pawlpi sungah, ei mahmah i ci a nat ciangin kuamah dang mu loin Jesu na dam nuam hiam hong ci den hi cih phawk ding hi hang. Nakpi tak i vekin thu ngen ni. Halleluiah, halleluiah, vanglian Topa. Vanglian Pasian aw, tuni-in ah a hoih Pasian cih, hong it Pasian cih kong telna uh hong liansak semsem inla, Pa Pasian na min phatin om tawntung ta hen. Topa hoih hi, a tawntungin ka tuah phat ni bek uh a hoih hong it hi lo in ah, ka gentheih ni uh, haksa ka sak ni uh, ka khitui luan ni uh, simmawhna ka thuak ni uh, nenniamna ka thuak ni nangawn a hong taisan lo, damna hong pia nuam, hong ompih den Topa na hih manin, Topa na hoih hi. Topa na hoih hi. Topa na hoih hi. Tua ahih manin tuni-in Topa aw, Nu Nenem, Topa liphiat kipan nuam in ah, siavuante et, siavuante bawlna khutnuai om ahih manin a lamdangin Jesu min tawh dam ta hen. Tua bang natna tawh kipelh ngiat dingin siavuan siamahte hong zatsak inla damna hong piaksak in. Bek tham lo Topa Pasian aw, Nu Go dam lo hi. Kal in a kha bangin dam lo in ah om a, a deih bang an ne thei lo in, an duh lo in ah, a sikhumte khang zelin, kiam zelin, pongman lo pai hi. Tunin tuate zong damna hong piaksak dingin na hehpihna kong ngen hi. Topa Pasian, sanggampa Hangpi, Thangdo Hang, Florida ah zato ah etin om hi. Vanglian Pasian, na khut in hong lawnsak in. A khuak saguite, siguite, thaguite, Topa Pasian, a lungtangte hoihtak kisai a, a ngei nangmah bawl banga pai a damna na ngah nadingin Jesu min tawh thupha pia-in thu kong ngetsak uh hi. Sia En Cin Pau, tu laitakin Topa nangmah a dingin a beisa in ah Topa na semin, giming tawlin ci lo in ah Topa suk a to ah vak a, tua manin Topa Pasian, tunin na hehpihna tawh tuni ciang dong dam a, mai lamah Topa dam semsem a, Hezekiah kumpipa a dam nading thu nget ciangin a dam mah bangin ama nuntakna zong khangkhansak inla damna hong piaksak in. Pa Thang Sum, Kawlpi ah zato lum hi. Topa Pasian, nangmah in a zato lupna pan cidam a ciahna ding nangman thupha hong piaksak lai ta in. Na vangliatna tawh hong tuamsak inla, na Kha Siangtho makaih inla, zatote zangin, siavuante zangin, zatuite zangin, bang zang a dam ding cih thei lo ka hih manin, nangma zat peuhpeuh tawh a dam nadingin nangman cinate tawh thupha hong piaksak, damna hong piaksak in. Pawlpi sungah zong Topa, ka phawkkhak loh Topa, inn simah dam lo cisa luna tampi tak om ding hi. Nangmah hong vak inla, inn simah lupnate a lumte tuni mahmah in ah Topa dam a, Topa Pasian, nangma taksa damna, kham damna pawlpi sung hong tun nading nangman thupha hong piaksak lai ta in. Tu ciang nong ompihna ka nuam uh hi. Kha Siangtho in makaih tawntung ta in. Min manpha bel Jesu Khrist na min tawh thu kong ngetsak uh hi Topa aw. Amen. Lai Siangtho ei nuamtak na tu vo leh Lai Siangtho sim leng sawt hong dingsak sia leh nong cih khak deuh lau ing a lah. Nong cih ma uh nang tusak ning ei. Nupite thuzaksakna ka ngaih ciang bel lawp mahmah ing ei. Nungkum in ah nupite tentan, nupi bekbek, pasal theih, pasal papite theih loh kala tentan hong piak pen Nupite kilamdang lian hi ci ei, khut beng dih ni ei papite. Halleluiah. Kilamdang lian hi ci-in ah, tua pen tukum zom lai dih ahih manin nuam hang ei. Ahi hang ka ngaihsut ciangin amau zong cian hong pian nungkum in ah, papite zong kisam, tentan kisam mahmah hi ci ei maw. Tua hi ciangin ei lam zong tentan khat, papi bekbek tentan khat. Nupite inn nuai, inn tungah tentan sak in ah, papite inn nuai tentan in ah, an pen a nupite an vak leh cih bel ngaihsun pian mawk ing ei, kei ngaihsunna maw. Kituaksak ding in ah, ahi hang a mun kibang lo, a tung le nuai kikhen ding in ah, an hong vak zaw deuh e te nupite nu a tung tentan sak leng cih ngaihsun hiuhiau in ah, Mikangte zong men's prayer nei in ah, kei Guam ka om lai in ah zong men's prayer ci in ah, papi bekbek thungetna khat nei, ni nga ni, nitak sim hi takpi. Man ciang a sai ah an ne, tua pen pawlpi in si lo in, ko an ne tek in si hi. Mikangte in ah, breakfast ne khawm cih khawng na om maw, na pai vua le pawlpi in sik dih hi ngei lo hi, hi kei ka theihna ka paina khempeuh maw Mikangte. Ei a tek order in ah, ei a tek en pia hi cih dan hi in ah. Ahi hang a, a vaihawm pawlpi hi in ah, tua pan a ka theih hi in ah, mailam ah khangnote in zong makaih to zel dih a, hua hun ciangin ah mailam ah bel kalsuanna hong khantohna lam manawh dingin lamen hang ei. Nupite in kum khat sung a schedule hong lak khin ta. Khangnote in zong agenda 18 maw, nunga meeting uh 18, nai 3 sunga man. Local conference agenda hi le bel kal khat a zong man lo dih. Tua hi in ah, khangnote in zong kum khat a schedule khah khin maw. Tuate Sunday school te in zong khah khin ta, mission te in zong khah khin phial ta maw, mission te in zong khah khin ta in ah, pawlpi schedule khempeuh kiphawksak zel a, i zat kim ciat theih nadingin i pawlpi sungah Topa'n cidamna thupha hong pia ta hen. Lawm mahmah hang ei. Mailam ah Sani ni, Sani i cih leh Nipi nite pen awng lo a, department khempeuh in zang ziahziah a, i biakinnte nitak bang awng ngei lo phial zah dong a, a kizat nadingin ah phaltak a a kihong den hi ei. Board in phal cih ngaungau zong kul peuhmah lo maw. I vek a pawlpi in khat veiteh board ten nong phal uh cih ngaungau ciang a, ei bang, kei bang ka kha bang sia liang e. In ah i vek a i zat ding hi in ah, a awn hun le hun lo pen board ten hong adjustment hong bawlsak hi lel ve. Adjustment. Tua hi in ah, mailam ah tua dingin ah a kizatsak zel hi hang ei. Tuni hai tungtuang tua sung zong i muh loh sawt in ah hong kikhop. Tuni teh a paihte om nawn het lo a, hong kikhawm ta, nuam ta, an ne thei ta ahih man Topa tungah lungdam i ko hi. Halleluiah, Topa minthanna ngah ta hen. In ah i phawk den a, amah a suah in ah kha cing lo ahih ciang a, an nekna a hat zah i hat lo in, ahi hang Topa'n tun hatna hong piaksak in ah, thadim tak in ah, a min mah bangin mailam ah zong Topa'n a lamdang a hong suak a, a lamdang a a kikemte maw, khat veivei ten Topa'n a lamdang mah na zang thei ei. Lungneu lo ding hi hang. Amen. Halleluiah. Pasian kiang i zotpih nak leh a lamdang a a kikem. Mosi a lamdang a kikem ahi ve. A lamdang a kikem. Kha 3 sung a nute in sel. Guai, a pa min kilo khol kei ven, a pa koi lam hiam thei lo maw. Ahi a nu a pa nei maw, Mosi nu le pa in sel. A tawpna a sel zawh loh ciang, lawh phan, lawh sungah sel in ah, tui nal gun gei-ah kem mai hi. Tua mah banga a suahtak, a dam hong suahtak cianga mi thupi a Topa na zang hi ei. Tua ahih manin ah tuni-in ah haksa i sak khawng, genthei i kisak khawng pen Pasian kiang i zotpih nak leh a lamdanga Topa na a sep nadinga Topa na sep hi cih pen tuni-in ah gen nuam ing. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah innkuan sungah i lungkhamnate, i haksatnate maw, i tonpihpih ding le i khasiatpihpih ding le i guaipihpih ding hi lo a, biakinn zuan a Topa i phatpih ding hi zaw hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hileh Topa in tua tungah na semin tua ah gualzawhna om hi. Tua Pasian khutbetna tawh muak ziahziah ding hiang. Tua pen tunin ei Pasian in ei a tate hong itna, hong kepna hi. I taisuak loh nadingin, i lampial loh nadingin Pasian khat tawh zong hong man thei na hi ahih manin ah, a piang khempeuh pen Pasian in na a deihna a piansak ahih manin ah, tunin i haksatna a om le zong lungneu loin, Pasian tungah khasia loin ah, biakinn pai ding khawng lawhpihna ahi dingin kalsuan peuh leng Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Bang hun hiam cihleh a hoihna bei ngei lo hi. I tuah phat ni bekah a hoih hi loin ah, i tuahsiat ni nangawnah a hoih Pasian hi. Mite a taisan ni nangawnah amah hong taisan lo Pasian hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah Topa hoih hi i cih ciangin ah a tawntungin, hi ve. Mangten all the time ci, en a tawntungin ci. Mangten all the time ci-in en bel ka innkuan sungah ci-in ah en, koi ci diam aw, en a hau zaw ci mai lo diam aw taw. I pawlpi sungah, Zomi sungah, nungaten bang ci, ci a le, tulsa ah cih dan om, Topa hoih hi tulsa ah ci ve maw. Facebook ah Zomi Nam Ni ki-ai rak an mahmah in kei zong ka cihna ding thei lo, kei ciah no lamah zong Zomi Nam Ni om maw cih san lel e maw ken. En ei kiang bek ding sa cih dan khat a, Topa hoih hi Nashville ah zong a kici thei. A iang Topa hoih hi i cih pen a tawntungin hi e. Mikim tungah hi e. Mikim tungah a tawntungin hoih hi cih pen tuni-in ah thu masa in gen ing ei. Tua teng zong sermon ci leng zong a hoih ding hi-in ah, ahi zongin ah Lai Siangtho khat ka sim nop leh kong kigin pen gen nuam ing. A diakdiakin ah Khaitung tuang pen zato sawtpi tak omin nu le paten zong buaipih mahmah in ah, pawlpi bangin thungetna ciang bekin kihuh het, kihuh zo het lo maw. Pasian huhna tawh zong huh kul lo ci ni ei. Pau ci leng la a nu le pa le pi le pute ompih dan ahi zongin a khempeuh siam khin ta ahih manin ah pawlpi hong buaisak het lo in ah, hong buaisak le a haksa hi cihna hi loin, tua zah dong a kha bang zah khat ahi ve. Tua tungtawn ah tun paih kithuah nawn lo ci tam a hong kikhop theih pen i lungdamna lian mahmah hi cih tua mimal in kong gen hi ei. Late 113 a neu 7 le 8. Amah in leivui panin mizawngte lamto in, ninphual panin micimawhte le a lungkhamte domto a, ulian, giatna uliante tawh kikhawlsak a, ama mite ulianin a bawl hi, ci hi. Tuni-in ah kikholhpih teel ni a ci nuam hi ngei, ka thulu pen kikholhpih teel ni. A tang sagihna pen tung tai vekvekin amen, kei muhna maw. Amah in leivui panin mizawngte lamto a, ninphual panin micimawhte le a lungkhamte domto hi. Domto hi. Tuni-in America i tun pen a lungdam theite a hampha hi. Pawlkhatte in America ka tun, ka thungetna ah zong kihel kei e, ka ut zong hi kei e, ci sese hi. A ci lo dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. A ci lo dingin Topa in thupha i pawlpi sung hong pia ta hen. Pasian geelna loin maw na nuntakna, ka nuntakna koimah pai thei lo hi. Pai thei lo. Kal khat nangawn a kisuan thei ding hi lo. Moses in Topa a kam a sawl tak ciangin ah, San Tuipi kantanpih ta, suangpi pan tui phulsak khin, manna zong khia khin. Ahi hang bang gen lai hiam, a sawl tak ciangin Topa nang hong tonpih ding ahih kei leh maw, pai lo ding hing ci ve. Topa lo in kalsuan thei kuamah om lo hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua Pasian pen tunin ei a ahi ve. Mosi Pasian nang a le kei a hi ei. Amen. Tua ahih manin tunin America na tunna pen van pan a kia hi lo ve. Van pan a hong kiasuk a, i biakinn mai-ah hong tu khat zong om nai lo ding ahi ve. Ei mahmah ut kei a, ding kei a, zuen khawngah zingsang lol mahmah, vanlengah khau kha tawh hen a, palikten tuan loh phamawh a hong koih khat zong om lo. Ei le ei a pai vive, amen. Vanleng tung nangawn ei le ei a pai geuhgeuh vive. IOM bek tawh, amen, ci a maw, kipai ve. Tua manin nang ut loh khat zong om lo hi. Bang hangin khat veivei teh tua bangin kam khial thei mawk i hiam? Pasian laptohna neu ngaihsut lo ding hi. Amen. Pasian thupha pen limtakah na thupisak a, ka thupisak leh Topa a lungdam hi. Topa a lungdamsakte hi hang. Amen. Topa thupha a telte hi hang. Topa laptohna a ngahte hi hang. Tua Pasian khutbetna tawh muak ziahziah zel ding hi. Phat ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Kei pen no zah sawmin ka lungdam le kilawm. America ka tunna kipat tuni dong pen nop ka sak lohna ken a mangngilh hi ngei. No hon khat nong tun uh cianga vuk kia khawng nuam kei nong cih bek uh ve. Kei vuk kia masala ka dinga man kizaih a inn lam ka khak ve, kihampha kisa. Halleluiah. Kei bekin khut beng mai hi ngei. Ka mawtaw neih masak khawng zong ngaihsun leng maw, ken gengen ka ve, ka lungdam dan khat vei mah zong kua kia gen. Pasian hong piak maw? Gen zawh ding hi lo. Pasian hoih dan. Ken Sia Kham Tawi a pamah inn sap in ah, Bellevue ah apartment ah. Tua pana bus 35 te tuangin Dawngthawng ah ni nih mawtaw zong, a min zong KNS Auto ahi ve. Iran te hi in ah a zuak. Toyota, Toyota ci se mah, hih lamah te, nidang Toyota ka cih leh ka cun Cin lamah uh thei lo in. A yang ci leng nuam lel mah tawh. No zong tel zaw nute. Toyota ka lei sitset, lai bawlbawl, lai bawlbawl, sum pia khin ta. Ka paisuah leh tua ka mawtaw lei pen Nissan na hi ei. Lamdang taktak hi ve. A den a zong ken hawl in tawm sin maw, Nissan na hi ei. San sen san taktak hi a pen. Tum kik bang diang khem dei maw, den a Toyota ci a, tun Nissan lo maw nong piak ci. Amau mah, Japan mawtaw veve a kibang hi hong ci lai. Nop neh si e ci maw lungsim. Hi lo hi, ken Toyota hi ka deih ci ta leh a kibang hi. Hoih mahmah hi ci, ta sel zo nawn lo, kei bek hawl in ci a. Inn ka tun ciang a hawn ka tum le ging thei lo e. Ging thei lo. A nai om lo. Redu ka hon lek pai lo. Lai, lai aw ci. A yang a tai thei ziah ciah kei nuam veve. A zingsang ciang pai in ka pai kik a ka gen leh America hawn kizang lo pi ung ci lai ung nong ngaihsun le maw. No hi level heh di ve uh cin. Tua khangnote le heh di ven. America hawn kizang lo pi ci lai lai. Hih, hih, a nai, a nai zong, ci a nai hong etsak leh, a nai le hawn bel hong thuahsak sam. A yang a hawn pen maw, a mawtaw neu a ding ul mahmah he maw tum le. Nissan Sentra hawn ding a bel ul, cih tak a ul lai ve. Kikhel zo lo i cia tua tawh ken hawl in ah, a hiang a tawpna ah 2014 kumin 500 khawng lai si ning ei. Teng 260,000 tai hi. Tua mawtaw. Mi tampi tak a min gen leng gen tham zong om phial in, phattuam lawh mahmah in a tampi tak kipua in, ko innkuan nga lo, ka tate nga, ko nih tawh gawm le sagih. Gawm. Sagih ci pah leng. Hi di ven. Sagih pen Franklin pana First Church a kikhawm. Hua biakinn thak a khawng kikhawm in Sia Kham tawh pai, te innkuanpihte tung tuang tuang a nungah ka tate nga tai ve tua lai. Ahi di mah sa lel veng aw, kei nuam ka sak dan. Halleluiah. Halleluiah. Nuam sa mahmah kei ve. Amau bel ka nungah kekheng sik kei ve cinah a diakdiakin Niangtawng le Sancing bel amau lian sia ciang amau bel pau loin a tua lo thum teng bel ka nung vah kiphilphil e maw. In tua banga zangin a hiang a tawpna ka ngaihsut ciangin ah keima dinmun Topa hong lapna dinmun ka hih ciangin hih ciang ka tun pen ka lungdam mahmah hi. Bawmlang tawh tui a tawi khat in ah tua mawtaw hawl ziahziah cih pen kei ka lungdam mahmah hi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Tua Pasian phatin om tawntung ta hen. Tua manin tua mawtaw a khansau a, a kizat loh zawh kum khat a phak teh 500 khawng lai veng aw. Lamdang ei, Pasian hong piakte maw tua dan hi ei. Ka leikhial ka cih nangawn ka leikhial hi loin Topa in tua pen kei a dia hong lei, hong hawisak na hi zaw hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Tua ahih manin tuni in ei mite ahi zongin a kua peuhpeuh pen America i tun pen Pasian laptohna hi. Pasian thupha taktak hi. Nin phual pan hong lamto a, leivui pan hong domto vanglian Pasian i biak manin tua Pasian hong lam in ah i vekin tuni in tua dinmun ah i tung ta a, nakpi takin Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Topa phatphat ding hi hang. Biakpiakna nuamsa ding hi hang. Phatna nuamsa ding hi hang. Amen. Halleluiah. Kikhop a sawt khawng pen i hamphatna hi. Ei bang sawt vet lo. Ei a bang pen biakpiakna nasa taka dungdung dangdang sa in, tuate sumdonna om ziau in hunpi pai hi lai ve. Ka cihteh a hoih pen ahi kei zonga a standard nei e. I level pen Jesu hangin a kisang mahmah hi. A dangte niam cih bel hi tuan kei maw, ka gen nopna. Tua ahih manin ah tuni in ah amah in, vanglian Pasian in leivui panin kei lam hong lamto in, nin phual panin kei hong domto hi, cih theihna a ci thei kim ding pen tuni i pawlpi bup hong phawksak nuam ing. I cihsasa banah mailamah ci lailai dingin ah lungdam ko tawntung ding hi hang. Lungdam i koh theih nadingin mi tawh kiteh ngei kei o. Mi tawh kiteh pen kei zong nidang ka zat hi. I zite khawng mi tawh na teh ua le maw, heh deuhdeuh ding hi. Tua le tua tenpih pah ve, cih pai dih ve. Tua dan pen hoih het lo mi tawh kiteh maw, ei nangawn zong. Mi zite nuam mah hi ven. Cih khawng i gen le bel, i zite bel mehlim lo pia pah ding hi lian hi ve. Ei zi mah, ei zi dia Topan piak hi. Amen. Ei pasal mah, ei pasal dia Topan hong piak biatbuat hi. Halleluiah. Pasalte bel kihi biatbuat zaw deuh a te cihna maw. Kizemzem khol lo hi cianga. Tua ahih manin ah tunin mi tawh i kiteh le nupa kal zong kibuai, innkuan sung zong kibuai, lungdam cih om thei lo. Eima dinmun tawh, eima pianna leitang tawh, eima khankhiatna inn tawh teh leng bangzah takah lungdam, bangzah taka Topa phat lo thei lo ding cih pen tuni-in ah hong genkhia nuam ing. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah! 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 A nihna ah tun i step ding hi. A nihna i step ding hi. Kei mahmah zong hi. Bang ci hiam cih leh David in Topa a lamto ta ahih manin tuni-in mi mawkmawk tawh kikhawlkhawl kei in ci ta hi ve. Uliante tawh kikhawlsak hi ci ve. Ulian ah a bawl bel gen lo ding ve, tu laitak tung nai lo hi ci maw. Miliante tawh kikhawlsak hi ci ve. Amen. Kikholhpih tel ding hi hang. Pasian thu i hat nop le maw, Pasian thu a hat mahte tawh kikhawm, kikhawl ta ding. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kikhop loh phamawh kei e, a cih tawh na kikholh nak leh Pasian lam hat lo ding hi pah. Tua ahih manin tuni-in ah ulian tawh kikhawl cih pen thupi sa ing ei. A diakdiakin ko hih lai-a nu le pate bel company khawngah ulian tawh kikhawl zo ding sen zong hi mel lo. Ei mi ulian om le bel hi thei maw. Ulian tawh kikhawl le a Mangpau ah hong hopih le zong nidangin ah nang Kawlpau na thei hia ci, an nek na khom thei mai ngei ci. Tua bang hehsak na khom thei ta hi ve. No cih pen kithei maw. Khutme lak khawng kithei mahmah. A iang a lungdam nading kithei lo ve. A iang khangnote tha hong pia nuam ing. Tuni-in nu le pate in hih ciangah hong tunpih pen nomau mahmah zong kong khualna uh hi. Amen. Halleluiah. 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 Khangnote in tuni-in i pawlpi a lamsang ding note hi ta hi. Innkuan sungah makaih ding note hi ta hi. Nu le pa i hoih lohnate pen a hoihsak ding note hi ta hi. Ko pen nong nek zawh loh uh ken ka theih om ahi ve. Sangsia dana, galkap dana a ki-uk pana a kikhangkhia in ko ne zawh uh peuhmah hi tua pen maw. Kikhawm vo. Hong kicih nak leh ko pen ne zo mahmah e. Hih lo kikhawm ding. Zahtep lo. Ei bang i paten zahtep lo, naupang zahtep cih om thei lo. Zahtep lo sat ding hi lian. Khatvei tuibuk muamin, Grace nuam pate pawl hong zot mah hi ven cin. A pi Sawn, pi Suan Nem za, Nu Don in te, Nu Don in a min ta ve pi Suan Nem. Ko kiveng khat in a tuibuk uai cianga ka vek ua dawn muam khitsak lai maw. Kham cih taka kham dai len khong suak gawp e maw. Tua pana a tua ciang phat leh hoih ven. Pi Suan Nem pen ko ka pa ni ahih cianga, ka pa khiang na gen lai cianga, zingsang te ka pa in hong khai in hong lok gawp e maw. Tua numeite in hih lai nupi thakte in tua na tate uh zatui piak cianga, a zatui lok un a cih om hi ven maw, a zatui sing di. A iang a no a zatui sing lo in a nau sing sing cih kha riam lo ia. Ei, khut hong lam sin vua le tuate. Nih le thum bang um di. Tua dan a lok gawp in a, taw khawng kipek gawp in, ko tua dan a nungta kai ciang ua ko bel hih ken a cih nak le hih lo zia ve maw, hih lo zia. Hih in a cih le hih zia. E, no bel zan a te vua le Topan deih lo hi. Cih khat a hang gen di cih dan hi lo hia. Hun lak tuak mahmah e, no a dan hi le bel. A hiang na pate un, na nute un tua cih ung cih kei le, aw, ka pate dan, ka nute dan hi na. Ken ta ka neihte tua cih kei ning in mang mai va ngei na ci vo. Amen. Na ci vo. Kikhawm vo ung cih nak le kikhawm ding. Hun man, tho baih uh cih le tho baih ding maw. Tua a hangte gengen ni ci leng i hun in zong cin nawn lo pi. No an ne man lo di ven. Tua i cianga tua dana nungta ci ni. Tua pen tua ciang ci ni. Ka gen nop inah ei khangno, ei khangno ci leng zong kei khangno ang la lo nawn lo na ciang maw. Khangnote inah tunin milian tawh kisem, kikhawl cih pen i masuan ding hi. Amen. Halleluiah. Na nasepna uh ah maw, Mangpau thei ing. Hih lai-ah hih banga kisimmawh nading gam hi kei. Human rights, right nei tek hang na cihkhak zenzen le, ka cihkhak zenzen le maw, cikmah a milian tawh kikhawl ngei lo ding hi. Tua milian tawh i kikholhpih dingte mah in ei pen i kikholhpih theih a le ei pen hong domsang ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kipilsak human right cih tawh kingah het lo. Kingah het lo. America diakdiak bang pen maw, federal law om inah, law tam mahmah inah, innkuan sung nangawn ah law om suksuk hi ve. State law om maw, company law om. Tua cianga restaurant law om, franchise, nidanga contractor law om suk. Om suksuk, om suksuk, tam cih taka tam a, nupa kikal zong law tam mahmah e. Ko zong ka nupa uh a law hau mahmah, kum sima bawlbawl mai. Khat hong gen dih kei a, palian. Gen mahmah dih kei a. Ayang, khun hong gen mai ni. Tua hi inah, tua banga a kiom pen innkuan sungah, tun sushi te zong na a semten thei ding. Gentehna sushi veve, public stall ahih leh, zin phei tuan ngah lo. Bang hang? Public stall te i a law ahi ve, a rule khat. Ahi hang, Kruger ahih leh zin phei tuam ngah ahi se. This is America. Hih puansilh le no kisai kei na cih vua le maw, public sungah lut thei lo ding, mukhial vanglak leh. Tua cianga kisai lo a maw, sushi zial lai khong numei khat nungak khan pai hoihsan na cih leh maw, tua sung pai kihawlkhia ding ei. Mawktat loh ding, amen. Halleluiah. Pasian tate pen Topa a pil ding ang koih hi, amen. Hai muaimuai lo ding ei maw. Tua hi cianga tua banga a om company ah i sep tak ciangin tuni-in ah milian i suah theih nadingin Topan ulian tawh kikhawl ding ci. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bangin ah i om omna ah maw i kikholhpih telhuai hi. Khangluite in uisan tawh kikhawl le ciah un a uisan ding a, a thadah tawh kikhawl le cin na thadah ding hi ci ve. Uisan cih thei khang maw, tua Mangpau in bang cia le, no na thei ua le. A lawlpuak kaukau ta bang hia, bang soisoi hiam cih thei kei ua cih dan khat na nang gen khak dih ua le. Maw, khangnote no uisan na cih na thei ua. Bang e. Dog red hi zaw lo dia. Na bangmah hih nuam lo in maw, na duh mahmah e. Na duh mahmah. Uisan lua. Thadah cih bel thei hang maw taw. Thadah kidem in ah, a khat pan tua zong ngap lo ci lai maw. Thadah kidem mi nih om in ah, a khat pan kei tua kidem zong ngap kei lai nge ci ve. Kuan zo zaw cih dan khat in. Tua hi cianga lawm pen kisam mahmah ei. Tua hi cianga tuni-in ah a thadah tawh i kikhol leng, kikhol leng thadah sak a, a uisan tawh kikhol leng uisan sak hi ci e ve. Mi a hoih kim lai maw, i kikholhpih hoih loh hangin ah kisia thei hi. Tua hi cianga tuni-in i kikholhpih pen kha mi mah teel ding hi hang. Amen. Pasian a um mah teel ding hi hang. Tua banah Pasian a um ta kei leh i nasepna, i sangkahna ah milian ahih nak le, na siate uh ahih nak le, na supervisor uh ahi a, manager ahih nak le, langpan sese kei in. Amen. Amen. Khut beng limlim dih ni, kipsak dih ni. Halleluiah. Amau ulian hi, ei sang ulian zaw ahih manin, tua tawh na kikholh thei kei leh cikmah a maw, nang tua lai dinmunah, tua bang dinmunah nang tungto thei lo ding. Bang hang Pasian in ci ven. Tua hi ciangah ulian a piang ding ta i ve pen. Amen. Ulian piang ding a tun ken hanthawn ta kai. No Mangpau siam mahmah in ulian piang mel lo a nasep khong nong laihlaih ua, nong tawptawp ua level. Ciang khawng mah tawh biakinn ah kha nasep ci a tawng kisat kul ta dih ve. Kha nasep ci peuh level no heh thei lo dih maw? Kha in sawl ci peuh le. Zong sawl thei takpi ve mah pau nak le Lai Siangtho sangah na ta hoih ding na deih le sat ding lunghiang ken, na sat kei le a siat ding na deih hi ci mawk hi ven. Ta cih pen zi a neih khit hang a sat thei ve Lai Siangtho in. Amen. Aina. Kei zi nei khin, ta khong nei khin, ka te ka pan sat nawn lo, ka nun sat nawn lo, ci khong a na muan pau kha ol hi lo, Lai Siangtho i zuih le bel ta ahi lai teng. Ta khong a neih khit hang zi khong a neih kha sat damdam di dan ahi ve. Amen. Ka ci dia. A yang ka gen nop in ah kisat ding ci lo hi. Tunin khentat theih nading khuak Topa'n hong pia hi. Amen. Kum zong hong pia ta hi. 18 cin khit ciangin ah ka siahpha khen thei ta. Nu le pa pattah zong kul nawn lo. Hilhhilh zong kul nawn lo. Lawm ngai ta uh cihcih zong kul nawn lo. Amen. Aina. Pawlkhatte lawm ngai ta uh cihcih zong kul liang lawmlawm bang cih nei uh a. Cih dih hi mai e maw? Pawlkhatte lah lol lua. Lol lua lawmlawm e maw? Tua hi ciangah tuni i nasepnate ah na makaite tawh na kikholh thei a, na makaite thupi na sak nak leh hun khat ciang nang nungzui hoih pen Pasian in ulian hong piangsak ding a, nang mahmah mi nungzui makai hong suak ding a, nang nung mi in hong zui ding hi ta hi. Tua dingin Topa'n a tate hong deih ve. A niam den dingin Topa'n deih vet lo. Amen. A cimawh dingin zong deih vet lo. Pasian zia i cih pen maw, en le hang hong simmawhna hi lo. Hih Lai Siangtho hong simmawhna hi lo. America dan sangin Pasian dan Topa'n deih zaw hi. En zong kideih zaw hi. Pasian dan tawh nungta ding hiam? Tua ahih manin tunin this is America cihte, human right cihte thupi masa lo zaw a, Lai Siangtho in bang ciangah hong tungta ding a, bangci nuntak ding cih pen hong deih zaw hi. Tua hi ciangah tunin ah nasem khempeuhte zong ulian suak thei uh teh. Sangkahte zong ulian suak thei uh teh. Tua suah theih nadingin i naseppihte tawh hoih taka kilem ding, uliante zong mai et ding e maw? Mai et ding. Bangbang thei lel ka ciangah ang ci leh bel tua ci ding cia pansa khong a maw? Ulian khong pangpang lo ding. Hong tua ci leh bel tua ci ding cih dan i lungsim om thei mahmah e maw, na khat peuhpeuh. Tuate pen a kuate hiam cih leh a kipilsak ci ve. Paunak 30 a neu 21. Leitung mi khempeuh in a thuak zawh loh thu thum, thu li om a ci ve. Paunak Lai Siangtho ah leitung mi khempeuh in a thuak zawh loh thu thum, thu li om a ci ve. A Lai Siangtho ah tua ci kici lian maw? Sila khat kumpi a suah ciang ci maw? A hai khat in a duh bangbang a nek zawh ciang ci. Li ci ci maw, nih hi ta. A muh thadah huai numei khat in pasal a neih ciang thum. Nasem numei no in a tonu za a suan ciang ahi, ahi hi. Sarah pen gai thei lo, nau nei thei lo. Aman deihsak mahmah in a nasemnu Hagar pen ta nei dinga a lawmpa a piak ciang Hagar hong gai pah hi ve. Thuak lah cih taka thuak lah hi. Thuak lah cih ta thuak lah hi ve. Tua hi cianga hih laite en le hang maw, sila khat kumpi suak vat leh a baih hi lo. Bang hih ding masa ding, sila a om lo dingin ah milian tawh kikhawl leh milian dana pai ding e ve. Thu ngaihsun ding e maw, thu khawng khual ding e. Hih ciang hehna le heh loh nading zong khen thei ding. Heh thei lo liang cih bel ming hoih khin lo maw. Thuman lote ah lungdam lo ci. Heh ci kei maw, Lai Siangtho thuman lote lungdam vet lo hi ci. Heh sanga lungdam lo cih zong hoih zaw lai maw. Heh bangbang, heh buatbuat bel zong hoih kei na. Tua hi cianga Pasian in ah mi a laptohte pen makai ah a koih ciang min ama khut nuai nuam a sa dinga ulian tawh hong kikhawlsak hi ve. Amen. Halleluiah. Tua hi cianga tunin makai tawh kithuah khop theihna, ulian tawh kikhawl khop theihna pen Pasian zia ahih manin ah tua dana nuntak pen tunin ah a nam nihna tua dingin tunin tha hong pia nuam ing. Topan a zang thei kimciat dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. I nasepna, i sangkahnate khawng, i siapite khawng tawh maw, ho lel ding hi. Ho ding. Ei zahtak leng kihta hi ve, ei miten. Kihta kei leng zahtak lo. Tua pen haksa mahmah i Kawlgam nuntakna. Siate pen i zahtak nak le bangmah kidong ngam lo, kihta. Zahtak dingin ah kihta lo ding hileh a hoih pen. Tua pen a hoih pen. Topa zia. A thumna ngen ning ei. Ulian tawh kikhawl cih pen i ngaihsut ding om hi. Gentehna in ulian za ahihna tawh a sepnate bekah kikhawl dinga a dang a hoih lo om leh zui nawn lo ding hi. Amen. Ulian cih khempeuh maw, Pasian zia tawh nungta lo hi. Nungta het lo. Ulian khawng khualzin le maw, uliante zi khawng dingin thu na nget ua le na lung uh zong kham thei maitak. Ulian thupi taktakte pen a vaidawn ding nungak kiseh, a pumsil ding nungak kiseh, a delhphah bawl ding nungak kiseh hi ve. A delhphah bawl ding taktak a kisehte maw, hoih taka a bang khat nop leh nungak mel hoih tampi taka kiguai hi ve. Khatvei Nahlan khuagei ah lampi khat meithia e lo. Bang ai da, pu dam na thei lai, a nang khualzin tawh hi da. Meithai kongkol cih hia khat om he. A thei nam ua le Nahlan om lo teng dong kha ci ciat poi se le. Tua pen maw, na lo, Consim panin a Khuangphah ah mawtaw lampi hoih mahmah a kizik phei ve. A lampi Nahlan tawn lo ding ai ve. Bang hang, Nahlan tawn le kual zu doi vai cianga tawn lo ding hi ta. Kikhen chat ta. Bang hang Khuangphah i hiam cileh ulian khat Khuangphah a om. A yang Nahlan te ngaihsutsut cia hi sa thei vet lo, tua lamlian lambupa, lampi a lian penpen pa hong zin ding hi ci a theih ciang da set taka a ngeina tawh bang tawh la a dawn zih, a dawn zih cia ina a zan cianga amau khua a mei nuthawi he, meithawi cih sawm ka ve. Hong hilh hak lua ve cin. Nuthawi khat a zan puan dinga bawlsak a khim di ci leng no thei zo vak ci maw? Kiluppih ci om hi lo ei lamah nidang. Zan nasem, sun nasemte ihmu thei lo cia luppih kul cih khat. Tua dana a hoih taka nungak la, nuthawi a hianga hoih mahmah i cianga tua a dana a luppih leh zingsang a thawh ciang, e khai, khati lamah min ti dawna a cici pai ve. Ahi dia, tua lamsial ding maw? Nahlan lamah an kal dawna beita ina tua za ci lel de. No zom lel lo. A lampi kilaih. Bang hang, tua meithai hang ai. Miliante zi ding khong khat veivei te a ut hoih het lo hi. A zin thei lo. A theihte na sa mahmah hi ve. Tua hi cianga ulian tawh i kikholh le zong Khazih nusia lo ding. Amen. Halleluiah. Pilvang ding, Topa tawh kikhawl den ding. Ama milian hihna tawh a gamtatnate bek ahi dinga, Pasian tawh a kilangpanna gamtatna, zunekna, thaikapna, zindawnna, hoih lo gamtatnate ah en tuan lo ding hi. Tua pen Joseph, amen. Joseph ci sin vale. Joseph bang ai ta a ut loh. Hih gitlohna gamtatna tawh Potiphar tungah gamtang kei ning ci lo ai ve. Pasian tungah gamtang kei ning ci sitset hi. Amen. Halleluiah, khut beng ziahziah dih ni ei. Tua ahih manin ulian i cih zong maw, a gamtatna pen Pasian tawh a kituak kei leh tuate zui lo bek dinga, amah i ulian hihna Pasian laptohnate bek tawh zui dinga, a yang tuate en i gensiat theih zong hi pah lo in ama i zui ei cianga tuate tawh ei ki-awksak lo ding hi. Tua ahih manin tuni-in lungdam ko ding hi a. Leivui pan hong lamto, ninphual pan hong lamto Topa tungah lungdam ko den ding hi a. Ulian tawh kikhawl ding hi a. A tawpna ah Pasian tawh i kikholhna phawk tawntung ding hi a. Ulian sang Pasian thupisak zawk ding hi a. I genna khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 I vekin dingto ding hi a.